Y don Maxi, ¿cómo va el pique? La vi que venía bajando. ¿Cómo va el pique? ¡Esa! ¡Esa! ¡Saque, saque, saque! Muy bien, Maxi. Choca el 5. Bien. Se salió, no. Qué emoción, ¿no? Felicitaciones. ¿Cómo va el pique? ¿Se te fue una? Amor. Vamos, vamos. Faltan ustedes dos nomás a sacar.